Izin stick khususnya untuk Cut Bul. Lôn seubeuna jih, awai memang galak lôn kalon-kalon video droen kan. Cuma setelah lôn kalon sikap droeneuh sangat merajalela dikarenakan ureuëng nomor satu di gampông dan ureuëng ka tuha ka lagée ureuëng chik droeneuh bisa lagée meunan cara jih-jih kan. Seubeuna jih tanyoe dengan pemimpin, apakah dia salah atau benar, cara jih kan bék taviralkan bak media lah. Ya, seugét-gét jih. Nyang namun droeneuh ban lheueh neujak peugét gabuek keunan berarti bak warong, neuseumalée keuchik sehingga neuseumalée lom berarti ban saboh gampông. Jadi ubena operator, aparat desa inan nyang ka teucemar nan. Ya, ka. Berarti seakan-akan droeneuh ban beuhe that lam gampông nyan. Jadi untuk rakan-rakan, khususnya soe mantong nyang kalon video nyoe, Cut Bul nyan sangat lôn turi. Jadi suami gobnyan termasuk rakan lôn. Ya, nan jih Si Udeung. Jadi Si Udeung nyan adalah mantan aneuk radio watée nyan. Jadi pakon cit uroe nyoe teubawa-bawa nan PA dikarenakan na terkait rot suami gobnyan. Nyang namun di saat Si Udeung meunikah ngon gobnyan, gobnyan kon gadis. Nyan hasil, kiban dah, korban daripada, peue takheun awak nyoe meucuca cit masa darurat. Ya, meunan pat lé peugah kan. Jadi sehingga gobnyan uroe nyoe di saat viral, hai viral gara-gara ureuëng-ureuëng tanyoe cit nyang ka tatem peuviral gobnyan kan. Sehingga naik daun, ka teubawa nama PA. Nyang namun meunoe, nyang peureulée tagaris bawahi, bék tapeusalah PA, dikarenakan pakon lé ureuëng PA jeuet takheun sang nyoe tingkat ureuëng-ureuëng teratas, seandai kata gobnyan hana viral, hana turi soe gobnyan. Ya, ka? Hai cuma aneuk radio. Hai tahargai aneuk radio kan perjuangan jih. Cuma Si Udeung nyan ureuëng jih gét. Ya, cuma meunoe pakon hai atô memang hai atô. Ureuëng ka rusak awai Cut Bul nyan. Ya, jadi nyang salah gobnyan. Jadi ureuëng tanyoe uroe nyoe kan bék tacok hal gobnyan nyan tamasukkan dalam politik. Ya, untuk kiban tapeupacek saboh-saboh organisasi. Ya. Uroe nyoe tanyoe soe nyang ék-ék, bék tameudawa-dawa. Karena pakon? Soe nyang meunang, meunang. Nyang penting berarti tujuan untuk memajukan Aceh. Ya, dak singoh geutanyoe tameudawa hék tamban kan. Geutanyoe teutap lagée biasa. Ya, bila petani teutap idong bak petani. Tameulakée beumakmu mantong beuitem, peuhah lah berarti jaringan-jaringan untuk pertanian. Soe mantong nyang duek. Jadi tanyoe hana payah tameulhö sebagai bangsa Aceh. Jadi lôn meuceukat bacut tentang kehidupan Cut Bul. Ha, pada sebelum jih nyang keu lagée lôn peugah nyan. Ya, ka? Jadi nyoe ngon ureuëng pungo, tanyoe tapeupungo droe tamban saban cit. Tanyoe pungo ka meunan. Jadi tameudawa ngon ureuëng bangai hana hasil. Ha, kiban cit ureuëng bangai nyan ta-eu ju ban, ta-eu, ta-eu beutôi, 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 beutôi. Jadi bagah putôh, ikira jih beutôi. Demikian yang dapat lôn sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salah Pak Geuchik, keupeue neujak peubrok Cut Bul? Salah droeneuh Pak Geuchik neujak peubrok Cut Bul. Iji ureuëng lagée Cut Bul nyan bék neupeubrok, neucok barang bak muka neuboh ho. Neujak pap mai. Nyan bék masalah ka jak ngon Geuchik peuteupat kira aju nyan keusalahan Geuchik bék. Nyang kah ka teunak gob ubena, ubena teungku ka teunak kira nyan, nyan beutôi. Alah, hai binatang paléh nyoe. Beuna ka sadari droe keu bacut. Bék bangai. Nyan ka pike kah bak ka peugah video nyang ka peujeuet Geuchik na i, na ipike lé gob kah, oh nyoe beutôi Cut Bul. Ka pike meunan ka pike kah. Nyan tanggapan lam pikeran kah lagée nyan, lam pikeran gob kah binatang nyoe. Peugah teupeue, peugah teupeue droe keu bacut. Beuna ka boh yum bacut nyan Geuchik lam gampông ureuëng tuha. Nyan bék masalah ka tajak peurayeuk. Nyang kah ka teunak gob ubena hana deuh. Memang kah hana, hana salah keu ureuëng peugah keueng mantong lagée keueng dajeue, gincu meunan na. Aeu keueng ureuëng nyang laén bulat-bulat lagak-lagak geutanyoe. Keueng kah aeu lagée keueng dajeue. Patok bah-bah keu dajeue. Nyan bék masalah ka tajak peurayeuk lam gampông peudeuh bak media lom. Nak deuh gét lom bak masyarakat, buko. Bak masyarakat kah si bui nyoe. I geuchik pih salah, han geuteupeue cok parang geulantak bak muka i PKI nyan nyoe. Hai nyang lakoe kak nyoe, lôn peuingat lakoe kak nyoe. Hai bang, nyan sigala desya gob nyan gara-gara inong droeneuh, gara-gara peurumoh droeneuh nyang tanggong desya nyan kon gobnyan mantong droen bang. Nyang teungoh diseurang lé netizen nyoe. Bang, droen bék seungab bang. Neukalon dilée peurumoh droeneuh nyoe. Pakiban gét tai meu'en lam media. Gob beungéh. Lheueh nyan muka gobnyan laju-laju nyang deuh. Hana malée neuh. Ureuëng inong nyang göt, ureuëng inong nyang hana dikalon lé gob. Hana dikalon lé agam, uroe nyoe takalon bak media meunan dibuka, gobnyan lom deuh, ureuëng inong droen bang. Boh até jantong droen nyan, beulayan jiwa droen bang. Dikalon lé agam, hana göt ureuëng inong nyan. Lheueh nyan, gobnyan kalon gob lom. Peue kalon gob, dikritik gob, dibaca keusalahan gob, dikalon lakon gob, dilôb lakon gob, dibaca keusalahan gob, dikritik lom lé jih, meunan ka kritik dikalon lom lé gob, nyang kalon ureuëng agam laén. Göt ureuëng inong lagée nyan, bang. Hana göt geukheun lé Nabi. Nyan, brok ureuëng Aceh uroe nyoe ci neukalon gét tan hancor, puyar. Meupaké sama-sama droe, gara-gara soe, gara-gara sidroe ureuëng inong nyoe, gob meupaké. Cuba beusadar. Nyoe kon keu beungéh nyoe. Keu bék meupaké gob, kupeugah. Khusos jih keu gobnyan. Lakoe droe nyoe. Bang, beusadar bang, droen ureuëng agam nyang meunanggung jawab, bertanggung jawab sidroe ureuëng agam, sidroe lakoe, tanggong jawab u inong. Peue salah inong tegur, peue desya inong nyan teugah. Bék sampoe enteuk jih nyang peubuet desya, droen lom lam nuraka. Nyan neupeugah, oke hana patéh teuseurah keudeh. Geuchik kiban peundapat droeneuh teuntang Cut Bul kheun keu Geuchik. Meunyoe peundapat lôn, guys, nyan salah. Keupeue dak sabe puk ngon Geuchik. Geuchik nyan ureuëng ka tuha, sayang teuk. Tapi dalam hal nyoe kan syarah, nyang leubeh salah lom, ada oknum teungku nyang meungaku droe sibagai oknum santri, tapi sifeuet jih lagée iblih, lagée syaitan tukang adu domba. Seandai jih nyan manusia gét, hana mungken jak telepon Geuchik, jipeurayeuk loudspeaker, jireukam, jipublikasi. Nyang geukheun adalah pola-pola iblih untuk meuhadu domba umat Nabi Muhammad. Nyan dari jameun ka lheueh na. Ibaca ayat, ibaca hadih, tapi akhlak jih lagée iblih. Anak meudeh kan ureuëng hana meu Cut Bul, seuseurah lah. Watée tapeuék video nyan hana tapike deungon cara utak, na ireunungkan, na imupakat ngon ma i rumoh lé aneuëk bajeueng nyan. Nyoe meunyoe kupeuék piti nyoe akan teujadi meunoe-meunoe, brok nan Geuchik, reuloh nan ureuëng laén. Beuna taseumike bacut. Bék lagée geutanyoe kon, beungéh keu tikoh i rumoh. Ha. Jadi, untuk tapoh tikoh, tateuk rumoh. Jadi, efek jih kan keu keuluwarga, keu aneuëk. Nyang keu lagée nyan cara tanggapan lôn, kon berarti lôn bela keu Cut Bul kon. Nyan teuseurah lah peunilai awak droeneuh. Tapi neuci pike, dasar Cut Bul nyoe geujak bak Geuchik nyan, jak meulawan Geuchik, dasar jih putra. Na oknum manusia nyang meungaku droe teungku, lheueh nyan na oknum santri nyang jak demo nyan, direkam jipeuék piti. Nyan adalah pola-pola syaitan untuk mengadu domba umat Nabi Muhammad. Ha, mungkin nyan tanggapan bak lôn. Sekian. Assalamualaikum. Gas, lôn hireuen kukalon ureuëng lawét nyoe gas keuh. Meupaké keunoe, meupaké keudeh, watée talop TikTok ureuëng teumeunak nyoe, teumeunak jéh. Hana nyang beumanfaat, hana video nyang hiburan bacut na. Deugé takalon na. Nyoe gas kan teungoh miris ngon video saboh teut gas nyang teungoh booming, teungoh viral masalah saat nyoe. Ya Allah, cuma gara-gara han ék kalon tanyoe ék bisa lagée emosi, tameubibuta, tameuobrak-abrik. Ya Allah, Tuhanku. Sép malée, sép miris keujadian gas. Tanyoe gas kan peue beungéh teuh keu gob gas. Igab na hak ih hana galak keu tanyoe, keupeue tapaksa, ha? Meuseu apabila awak droen hana galak neukalon lôn. Wajar meuseu awak droen hana galak keu lôn, berarti lôn meunoe-meunoe keuburukan lôn. Wajar lôn hana beungéh kupi. Hana kupaksa droen galak neukalon, hana. Lagée ureuëng meucewek. Sinong jih galak keu tanyoe, teuh hana galak keu jih. Kah mungken teupaksa jih beuitem ngon tanyoe atawa beuitem ngon jih. Emosi dah kalon gas keuh. Ék bisa taseumalée ureuëng tuha bak kon ramé bak satu teumpat ngon wawasan aneuëk miet inan ladôm ureuëng tuha. Ya Allah, lagée hana pikeran, lagée hana pola taseumiké, nyoe kujak keunan, nyoe kupeugot, nyoe kupeugot jih. Apa yang terjadi ke depannya? Dak meunan tapike lé gas, na keluarga, na aneuëk, na abang, na adék, na saudara. Lôn mantong gas kan nyang kon syedara, miris kon video gas. Weueh gas, weueh até. Seungkira nyan ayah lôn iseumalée lagée nyan, kiban rakan, ya Allah Tuhanku. Hana kubayangkan, ha? Pasti beungéh gas. Pasti beungéh syedara tanyoe, keluarga tanyoe gas, karena ipeumalée. Dan gobnyan pih gas kan ureuëng na nan di gampông, ha? Kok bisa meuabrik buta itibik khodam ngon inan? Peugah haba nada tinggi. Nada tinggi keu lagée maté manok iracon lewat gampông. Nyang keuneuk meungamuk na. Dak meudeh meuseu droeneuh ka emosi kan. Neupeubeuet nada tinggi droen bacut na, karena ureuëng tuha. Ureuëng tuha emang lagée nyan meuseu apabila droen keusel ngon ucapan gobnyan, neumaklumi nam ureuëng tuha, adak tanyoe ukeue pih tanyoe akan tuha akan lagée nyan eunteuk na jawai lah, ha. Na meunoe, na meudeh emang na keusalahan, ha. Manusia nyoe hana sempurna. Jadi droen kan, apabila meuseu ureuëng na hana ék kalon droen, teuma mandum rumoh neujak neuk labrak. Mandum rumoh, meuseu natijah nyoe kok jai meuribée. Neujak mandum rumoh, ci neupike kok mungken neujak mandum. Ya Allah Tuhanku, nyan kiban, syedara gobnyan geutanggapi video nyan, aneuëk geuh, abang. Ya Allah gas, kok brat weueh gas. Lôn mantong nyang kon syedara nyang hana kuturi weueh gas, karena ureuëng tuha na ipermalukan inan gas. Emang gas kan beutôi gas, lagée Teungku peugah, adab itu lebih penting daripada ilmé, ya. Walaupun ka tajak umrah, tajak keliling dunia, tajak keunoe jak keudeh, ya. Apabila dia hana adab ngon ureuëng tuha, percuma gas, percuma. Lôn yakin, yakin that gas, karma akan berlalu dalam secepatnya. Lagée nyan seumalée gob, droen akan dapatkan lebih dari itu, ya. Pejamkan itu, ya. Emosi dah kalon. Oh ya, saboh teuk. Nyan khodam droeneuh, khodam droeneuh wanita, wanita kesurupan. Bèk tahu jaya paléh droeneuh, bèk tahu droeneuh, bèk paléh di kukuke. Kau yang kena sahabat hidih. Bèk kau mana kubur tu. Hanya ni buat apa? Ni bukan lagi ada kukuke. Ka keubiet anco bumoe Aceh nyoe, waréh eu, waréh eu. Hanco keubiet bumoe Aceh, waréh eu, waréh eu. Geuchik-geuchik ka didhôt, waréh eu, waréh eu. Meunyoe hana saba geutanyoe, keubiet hanco bumoe Aceh nyoe. Meutuwah eu.